Malo afua ailao ua maua, viia le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou toe feiloai foi i le faaauauina o le tautua lenei ma le auaunaga a lau alaata o le Upumana TV4, ia, e ala i ana polokalame faagasolosolo i le aso ma le aso. Faatalofa ma faafeiloai atu i le maimoa mai a le Puleaga a Samoa Apia, mai lava i ona ao seia oo lava i se aupito itiiti. Faatalofa i le tatou atunuu i ona tulaga faalupea. Ia, faapai atu i le tapuaiga tatalo a le ituvai o le Talalelei, so o se Ekalesia Kerisiano i totonu o le atunuu. Ia, faapea foi ona faafeiloai atu i uo ma paaga a le tatou polokalame lenei ua faaigoaina e tupu le faatuatua o le taulogologo. Tatou polokalame i le aso, ia, lea foi ua maua le avanoa o le Afioga a Patele Paletasala Leota, o le Chancellor a le Puleaga a Samoa Apia, faapea foi le fetalaiga ia Asiava, ia, aua le faaauauina o le tatou polokalame i lenei aso. Ua tuatuagia le Afioga i le Faletua, fonotaga foi a le Tiakono o le mafuaaga lena ua le atoa ai le laulau nei. Ia, ae alo mai lau maimoa i le tatou polokalame o le aso. Faatalofa atu i lau Afioga Patele, Chancellor, ia, faapea foi lau fetalaiga Asiava. Ia, malo le soifua. Malo le soifua manuia lau tofa Lavea. Tofa Lavea. Talosia Ae sa le o le itu. manuia lenei vaiaso i Malo le fuafuaga foi. soifua. Ia, ua uma le palota. Ia. Toe foi lava i galuega masani. Ia. Manaia foi le tau i lenei aso. Ia, o le tatou polokalame lenei pei lava ona faailoa atu i le amataga, ia, e tatou te sosolo ai lava i luga o le laina. Ia. Ae o le vaiaso ua tuanai atu, o lea ua maea ona tatou i ai i le momoli maiga o mea faitaulaga. Ia, pei ona i ai foi le aganuu i le ava, ia ma tulaga uma o le ava, ia, ma le agatonu. Ia, o le aso, o lea o le a taumafai e sosoo le fau ma le fau. Ia, a o le avanoa lelei lau Afioga Patele, pei e lelei le amata mai i ina le tatou polokalame i lenei aso. Ia, aumaia sou finagalo. Malo faafetai Lavea. O lea ua tatou oo mai i le vaega o le taulaga paia o le Misa i le maea ai o le vaega lea ua ua oo le taimi e faanofoalii ai le upu a le alii. E pei la e ese foi le vaaiga ma le taimi o le amataga lea o le vaega lua, aua e manatua foi e i ai le amataga o le taulaga paia, lea la ua i ai le tatalo amata, o le vaega muamua lena, o le vaega lua, o le talisuaga i le upu. O le talisuaga i le upu la lea e i ai le faanofoaliiga o le upu ma le folafolaina po o le folafolaga o le talisuaga o le upu. Lea la ua tatou oo mai ai i lenei aso mo le faaauauina o le tatou faasoa. Ia, ae mo le silafia foi, o le faanofoaliiga e ese foi lo tatou faatinoga. O le folafolaina po o le faanofoaliiga o le upu i le faa-Peretania o le tradition ma taiala o le sauniga lotu i le taulaga pei o le Misa, e pei o le Tusi Paia lava ia, o le upu a le Alii, e posesio mai lava i le amataga i le posesio amata ma le tiakono, aua o le tusi lea e faanofoalii i le posesio amata e momoli mai le tiakono o Evagelia e fa. Ona aumai loa lea e le tiakono faatu i luga o le aletale i le amataga o le taulaga paia, seia oo i le taimi e folafola ai le Evagelia faatoa alu atu lea o le tiakono pe a uma ona faamanuia i ai le taitai o le sauniga, ia ona momoli foi lea o le tusi lea Evagelia i o le Pulelaa. O le faanofoaliiga ma le faiga o lea ua tatou faatinoina i totonu o le taulaga paia o le Misa i Samoa, ia, ua pei o se isi vaega ua faa ua tatou taumafai e faataua atili le upu i le faiga lea ua tatou i ai, e ese lava lona ia taimi e faanofoalii ai ae le i folafolaina. O le taua lena o le isi foi lea vaega ina ia silafia ma malamalama, o le vaega lea e faatino e tatou o le mea na tatou faia. i le talutalu mai o le fuafua mai o le faafou i le 80 agai i luma i le 90, ia ona alu ai lea o semina ma faamatalaga e tapena ai le soifua faaleagaga o le puleaga, ia i lena taimi e agai mai i le patipatiga o le 150 tausaga. O se vaega taua la lea o le upu, lea la e i ai le faanofoaliga lea ua tatou totoma ai ma ua tatou faatinoina. O le faatinoina la o lea vaega, e pei la ona molimau, e i ai i latou e faafeaoa le upu a le Atua, e taumafai lava ina ia tosotoso e tusa ai ma le upu a le Atua, e i ai latou le sa faafeaoa foi le upu a le Alii. E le gata i lea, o le upu o le finagalo o le Atua, o le upu mamana, o le upu o le alofa, o le upu e saunoa pe fetalai i ai le Atua. O le uiga lena o le upu, o le Tusi Paia. O le upu e mamana, ma o le upu foi na fau ai le lagi ma le lalolagi ma le foafoaga aemaise tulou le soifua o le tagata. E mafua la lau faamatalaga ona e i ai le vaega taua o le aganuu. Ia manatua foi a oo ina i ai ni matafaioi ma ni fonoa loa afioaga ma nuu ma mafutaga i totonu o le soifua faaleaso, e tatou te faalogo e ili le foafoa, e tata la, o le a? E logo, e logo le nuu, e i ai se mataupu taua o lo o fia pale ai le nuu ma i latou foi taitai o afioaga ma nuu e fia talanoa ai. E logo ia i latou uma e tatau ona potopoto, se i faaleo foi ma malele i ai, ia po o ai foi le taitai o totonu o aiga ma afioaga foi ma nuu, alii ma faipule. Tusa la o le tu ma le aga lena e mafua ai ona i ai lea vaega, ae le i aumaia ma usu le pese, e kaka lali, ia ona o le lali ia pei e faatusa i lenei vaitau ia i tatou pei o ni logo. A o lali lava sa masani ona faaaoga i le soifua masani faale-aso Samoa, aua e fou nei lava nei mea o lali ina ua omai le au misionare ma aumai. A o lale lava, a o lali ia, tulou, sa faaaoga e fesootai ma taulogologo ai ia le soifua faale-aso o Samoa, aemaise lava o fuafua. Lea la e mafua ai, aisea? E faailoa atu, o lea o le a afio mai le Atua e ala i le folafolaina o le upu soifua. A maea loa lea, ia ona polosesio mai loa lea i luma. O le polosesio lena e uiga tutusa foi ma le polosesio amata o le taulaga paia. E i ai ia tulafale foi ma i latou o le a faatinoina le faafeaoina mai o le sui vaaia o le alii o le faifeau. Ia a tuu foi i le faanofoaliga o le upu, o i latou foi ia faafeaoa le afio mai o le Atua e ala i lana upu le Tusi Paia, o le a malele ma folafola, ia o se taumafa suamalie e lololo, ia aua le soifua faaleagaga e to'a i ai le ia mea uma lava o lo o faapena ona na i ai le soifua o tagata o le Atua po o soifua faaleaso foi o Samoa. Lea la e i ai le faanofoaliga, ia ona taunuu loa lea i luma, ia e i ai la le Tusi Paia, o le o le ula, ia e i ai foi lona taua o le talimalo o tatou ma ua tasi ai tatou i le soosooina o le ula lea o le soifua o Keriso ua au ai tatou ua omai o tasi le aiga, tasi le nuu o le Atua. Ia ma le folafolaga ma le teu fugalaau o mea masani lava i lo tatou soifua o fugalaau manogi, ia ma faitaulaga i le Atua e atili ai ona faamatagofie le upu o le Alii. Ia ona faapena lea ona i ai ma e auauna o le upu e perofetaina, e fofogaina ma valaauina le tolaulauina o le upu a le Atua i lea aso ma lea taimi. Ia, o se fesoasoani lea ma se faasoa foi, ae o lo o i ai foi lava le silafia foi a le toatele o lo o silafia le vaega taua o le sauniga lotu. Ma le faaaloalo lava. Malo saunoa i lau Afioga Patele. Ia, masalo o lea ua manino lelei le vala lea, aemaise ia le sauniga lea o le sauniga o le upu, pei la ona saunoa le Afioga a Patele. Asiava se aumai sou finagalo i le vaega lea. O le upu i le aganuu, manatua foi le taua, o le gagana ua i ai lea o le aganuu. A leai le gagana, ia, e faapea a leai le upu ua po foi le nuu. O le filosofia lea a le aumatutua. O le taua lea o le o le upu. Ma o le ala foi lea e pei ona saunoa Patele i le taua o le vaega muamua o le taulaga paia, o le taimi o upu. O Samoa e faapena e tusa ai ma tu ma aganuu o Samoa, e le o atu lava fai se taumafataga. E le faapea na ona saofai lava i lalo paki loa, e leai. E amata i upu, e feofoofotai. A maua loa le autasiga, pati loa. A uma ona pati, ia ona aumai loa lea o le fono o le ava ma aumai lau o le aso ma tulaga. Aua a le manino le upu, o le upu e avatu i tupu ma tamalii o le nuu, o le faamanuiaga lena. Ia ma o se, e mafai foi ona avea o se faamalaiaga po o se fetuunga o le nuu e afua mai o. Ia, i le taulaga paia o le Misasa tatou te o atu ma le matau pei ona saunoa Patele, ae tatou te faamoemoe e le aumaia e le Atua ni ona toasa ma ni mala i lona nuu, e faamanuia mai ia tatou, e ala mai i le upu. E malamalama, a malamalama tatou, a malamalama le nuu i le tofa i le aufono a le nuu, ia, aua ia lea la ua saunoa Patele e ili le foafoa, e tatalali. O le fonoga lena o le nuu, o le nuu ua potopoto. Potopoto loa le nuu ma agai mai i le maota po o le laoa foi e fai ai le faatasiga. E le o atu gugu lava te i lava ua o atu fifi mai le taufolo e tau. E leai, e faatali se i fai atu le fale o matai. Ia, lea ua ona fai loa lea o mea e tatau ona fai. O le taua la lena o le upu. O upu foi a le atunuu, e le ni tamai upu e fai i le faiga upu lea. O upu e fua i le uiga o le potopotoga a le nuu. Ia ona tuvao loa lea e le saofaiga i le atualuma e pei lava ona masani ai, e i ai lava i latou e tuvaoa ia faamoemoe o nuu. Ia ona a uma ona felafoai, ia ona tapa lea o le tofa i le matuatala, aua o i e faatali uma i ai. Ia, e faapena le uiga o le mea lea. O a uma la taga e fai, a oo i se potopotoga e siisii lona maualuga, ia ona e iloa la le siisii lena i laei o le nuu, o laei o tulafale, o laei o tamalii. E o i ina e iloa ai le siisii o le faamoemoe lea ua alo atu i ai. E le faia ni mea foi ia mama i le taulaga paia o le Misasa. E ave i ai le aganuu siisii a Samoa e a foi, e faapaia mai ai i ina, ina ia ogatasi ma le agaga o le taua o le taulaga paia o le Misasa. Aemaise la o le mea lea ua saunoa Patele, e le faitaua pe o le folafolaga. A folafola le Afioga a le Atua, e le faitaua, e leai ni faitauga Tusi Paia e fai i totonu o le malumalu o le Ekalesia. Ona o le folafolaga, o le mea foi lea tatou te faalogo ai lava, o le folafolaga. Ia, e pei o le taua lea o le upu i le aganuu, ia, e faapena foi lea ua saunoa Patele i le tulaga i le taulaga paia o le Misasa. Malo faafetai. Tatou i ai pea i le faanofoaliiga lau Afioga Patele. E i ai isi faanofoaliiga foi ua molimauina i totonu o le falesa, totonu o le malumalu. Pei e amata mai lava le faanofoaliiga i tua e oo mai loa i le ogatotonu taamilomilo ai le Tusi Paia, a, pe toe faafaasaga mai tua taamilo faapea, ia faatoa alu ai lea. E oo atu i o i luma o le aletale toe faapena foi, toe faafaasaga, ia faatoa momoli loa lea i o i le pulelaa. A, o le a sou finagalo i ai i le faiga lea? Faafetai lava. Ia, o lo foi e i ai le upu foi lele, se se faiga ae tumau lava faavae. Ia, ae pei o le sauniga lotu lava o le mea mamalu ma o le afioaga o le Atua, o le paia o paiaaga. E muamua, o le faanofoaliiga, e tatau ona tapena lelei, e le gata o le sauniuni mai o tagata i tua e aumaia le upu ma mea uma lava o totoga, ia uma ae, a ua faatulaga ma sauni lelei ma mafaufau ma lou loto aua le momoliga mai o le upu po o le teu po o le ula foi. Aua o le tele lea o le vaega o lea tou te silasila foi i ai ma tatou vaavaai i ai, o le o le faanofoaliiga ua tupu, o la ua alu le pese ua toeitiiti afa le pese, a o la e faatoa tau fetuli atu pei se tuliga sia foi lele, le tau fetuli solo e laga atu ma, ia o oe lea ma le mea lea, o au lea ma le mea lea. A, e le tatau ona tupu lea mea. E tau mai ai e le o tapena, e le o sauni, e pei na ona faafoliga. O le mea mamalu, ma ia i ai le atoaga o le, le, le paiaaga, le sacredness o le sauniga. E tatau ona ua uma le tatalo amata a le taitai o le sauniga, ia, ona a ua faatulaga foi le upu a le Alii ua sauni, ia, na ona usu lava o le pese amata mai loa. E i ai la le, le uiga lea mo le tapenaga, e i ai le faa-Peretania e, a lelei lava le, le pese, ua malie foi le siva. A lelei na tapena totoogo o le taulaga paia o le Minisita, e, e, le see o le sauniga i le, le agaga, le agaga faagaeetia e, e pese, e fia faalogologo, e fia tatalo, po o le a le ituaiga tatalo, e leai ma se isi e toe fia nofonofo, ona o le lelei o le tapenaga, e le gata o mea faatino, a o tatou o tagata o perofeta o le auositaulaga, o le nuu o le Atua e faatinoina ia vaega. O le agai atu la i le process, e le faapea pei o le mea lea ta te vaai ai e pei e laa le tege faaipoipo foi lea, e laa le isi vae, tu, e laa le isi vae. Ou te iloa lava po o le le lelei ona faamalamalama, e le o malamalama foi i le faatinoga o lea vaega. A ave le faanofoaliiga, e savali lelei lava, ia mamalu, ma ia aua le topetopea, faifai malie, faifai mamalu. Ae leai se mea foi lele e te laa i le beat o le pese. E le o se vaega lea. O le mea a faanofoalii, momoli sao lava le Afioga a le Atua i luma i o. Ia ona o lea ua o le tagatasi ai o tatou i le puleaga ma le Ekalesia i le faanofoaliiga i totonu o le taulaga paia, ia o le pei o lea ua i ai, o le tiakono lava e afio mai i lalo, ona tuu lea o le Tusi Paia. E momoli sao lava i luga i o, ou te le iloa po o aisea e ala ai ona faataamilomilo pe i se siva, po o se taga faaopoopo, e leai ni mea faapena. Ave mamalu. Na ona sau lava le tiakono i lalo, tago i le Tusi Paia, tuu i luga ia silasila mai le nuu o le Atua, o le upu lenei a le Atua, ave sao atu i luga o le pulelaa. Ia, ae leai ni mea foi lele o ni o ni taga foi ia pei ona e taufetala i ai e taamilomilo ma siva, ia ou te le iloa po o fea mea e i ai, ia ae talu ai ia ona o le, ia le malamalama ia faatino ma faia ma lou silafia ma le iloa le agaga tapuai, o le mea lea e ala ai ona fai le taga. Ia o lava ia upu o le tatalo ma gaoioiga, actions, e o faatasi ma le pese po o upu o le tatalo e faatino ai sauniga. Ia, e pei o le taua lena o le o le o le faanofoaliiga e pei ona tau fetalai se, ia o le sauniga lava ia pei na ona faafio atu lava le upu, afio mai le tiakono i lalo, ia sii i luga ma savali loa, ia tuu i luga, ae le o le tuu i lalo aua o le, ia iloa mai uma e tagata le upu o le upu lea a le Atua ua afio mai, o le a tatou faalogologo ma tatou talisua i lana folafolaga. Ia ona avatu loa lea, a maea loa, ia aua o le isi taimi foi lele la ua le vaga i luga le Tusi Paia, a o lea e faatalitali le le isi vaega lea loa, ai faapea se i alu ese le tiakono pe alu ese pai, le tuu na faatoa, ae leai, a tuu loa i luga i o le Tusi Paia i le i le fatafaita oi le Pule Laa, ona amata loa ona gasolosolo atu. Alu atu loa tuu i o, me'i mai oe i lalo, alu atu le isi, ia tuu, fai mamalu foi a lele pei e, ia pei o le momentum ma le sologa o le misasa ina ia tausia ia le mamalu ma le paiaaga o sauniga lotu ma lou faaaloalo lava. Malo faafetai. Pei o le mafuaaga lea na ou fesili ai i le vaega lea Asiava, pei la e mamalu tele la le faatinoina o le aganuu, a. Aua a avatu i le faka le Tusi Paia, a. A faka atu le Tusi Paia, e avatu lava ave sao loa i luga, a. E leai lava nisi mea e fai, e amo atu lava le faka ma ave sao loa i luma i le tiakono la e faatali mai luma, a. Sa i le i le afuafua maiga o le i le faaganuuga o le o o le taulaga paia, na tutupu lava manatu o tagata i na taimi na ota vaai i ai. Na ou vaai foi la i ai i le mea lea. Ua fata le Tusi Paia. A, ia, ona i le aganuu, a fata se, o le tupu e fata. E fata le, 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 le a foi le, le, le tupu. Na o le tupu lava e mafai ona fai sona fata. Le foi lea na fai mai ai le aualii foi ia na tuu i lalo kafaka ae tuu i luga le faka o le Atua. Ioe, o le, o le taua lena. Ia, peitai, ua ou le toe vaai i ai. Ah, ua ou le toe vaai i ai. Ua, lea ua, ua, ua momoli, ua saunoa lava Patele i le taua, aua e le, o, i le itu ia faaleaganuu o le tapenaga o le upu, e ese foi le tapenaga o le upu ia faaleaganuu. O le, o le tapenaga o le upu faaleaganuu lava latou ia, e fai mai e liuliu faafia le tulafale i lona ali, e moe, o le moe le igoa o le tapenaga lena o lana lauga, e feliuliuai faafia, a o la e maitau totoga o lona lauga. O le tapenaga lena, a o le tapenaga la e lea o le Afioga a le Atua, lea ua saunoa i ai Patele, a o le upu lava ia i le aganuu, e le tu atu lava i luga alu fai. E leai. E le, o le, o lou nofo lena ma fofola atu lou maasiasi ma lou mataga i luma o le atunuu, pe a le tapena lelei le upu, le upu i le aganuu. E faapena foi la le faatauaga o le upu e le, e le a foi le, i le taulaga paia o le Misa, aua a le manino le upu, e le manino foi la le isi vaega lona lua o le talisuaga paia a le Alii. E taua tele la le manino o le upu ma lelei tapena. O le mea lea e saunoa i ai Patele, ia, e i ai le lotu Seve na ou lotu ai, e tu mai faapea i luga le teine na tuu mai ma le tusi, a ou faalogo atu, ia taga manatu. Ia o le pese maliu alii le pese au. Ua vaai atu ua toe sisi mai le loomatua na i luga. Faanofoaliiga. Ia faatoa to mai loa lea o le pese o le faanofoaliiga. I le mea o le lē tapena. Na momoli lava le pia e momoli atu lava e matutu lava. A o lea ua saunoa Patele, e te iloa lava e faaosofiaga, a o le upu taua lea i totonu o le taulaga paia o le Misa, ia faaosofia tagata i mea e vaaia. Ae aua ne i avatu mea vaaia ae alu atu manaia le pese, ae alu atu mea vaaia, lele lava faatoa taufetuli atu, tago oi le ula, mai oulua e ave le mea, au, au. A le o le gagau atu lea fosi mai, na iloa lava lea mo le tagata na fosi i luga, e le o i ai lona loto e alu ai i le mea lea, talu ai le lē tapena. Ae ou te iloa o se mea lea leaga e leai sau manatu tele i ai. E i ai lava e latou te tapenaina nei mea i lalo o le faamalumaluga ma le faatonuga a le ositaulaga e ana le, le, ia le Ekalesia o lo o galue. O lo o i ai uso o le galuega o latou te leaga e i ai Ekalesia Seve, pei a tau fai atu ia le aufaigaluega e le o se mea lena e masani ai le matou Ekalesia. E tatau ona faaulu muamua i le soifua o le tagata lotu, o le ositaulaga la ma le aufaigaluega la ua i totonu o le ekalesia, o latou na e avatua taiala o le sauniga ma a o i ai ni teuteuga, o la e i ai le ositaulaga, le ituaiga sa, o latou e avatu ai ia faaleleiga ma taiga o suiga ua i ai pe a ia ae o le isi, aua le faia na mea e le i le mea na e masani ai lenei aulotu. Ae aua te sau ma aumai au mea fou. Oi sole, se aua le faia faapena. O le taulaga paia o le Misa lea tatou te talanoa ai, e le o talanoa i ni au tapenaga. E le o talanoa i ni mea e faaali ai oe i luma, o oe lea e te suia ula, o oe lea e te tapena. E le o le mea lena, o le taulaga paia o le Misa, o taiga lava o lo o i ai i latou o i ai taiga o mea uma. Malo faafetai. O le upu lea ou te fia tulituli atua, tapena lelei. Tapena lelei, pei foi la ona saunoa le Afioga a Patele. Ae tatou oo mai i le folafolaina o le upu ia i latou ia ua, ua faapaia e folafolaina le upu. O le tele o le vaega lea, auauna o le upu. Tele o auauna o le upu, e vaai atu lava i le isi e le i tapena. E i ai le mea na tupu i le falesa foi sa matou, e sese le tusi na sue, A, se ese le tusi lea na tapena atu ai le le auauna a le upu, ae alu atu i le falesa, e ese ia le tusi lea na sue e le e le faletua, ai ua sese le suega. Na ona alu atu lava tu i luga tilotilo atu, e le o le mea lea se i e feai le Tusi Paia. A. Ia na tilotilo mai lava i lalo o si auauna a le upu na iu ane koe se o le alu atu tiakono sue, toe sue alu atu e sao e sese le faitauga lea na sue. I le tapenaga. A. O le a sou finagalo Patele i le vaega lea? Ia, mo le silafia foi e pei ona tatou faasoa ma talanoa i le uiga o le upu tapena. E leai lava ma se, tulou lava foi le gagana foi ma le faafofogaaga, e leai lava se mea o le lalolagi e ta te alu atu loa fai loa. E tatau ona i ai se tapenaga. A ta alu foi e fai se lauga, e tatau ona tapena. Ia o tailoa le Evagelia la e faitau, ia o tailoa faitauga, ina ia i ai le tapenaga. Po o le a le ituaiga galuega, e tatau ona tapena lelei, aua a e le tapena, o lou aisiga i le masiasi. E le gata foi i lea, ua e faatauvaaina lou tagata i le folofolaga o le upu. E manatua, o le baptisoga, o saofaga omai tatou e folafola le upu. So o se isi lava ua baptisoina, ua mafai ona faaagaganaina ma faamanaina, ia aua le folafolaga o le upu. E pei o le taua lena, ae tatau e le faapea foi la ua avea foi lea faalagiga ma lea taua o le tagata kerisiano ua baptisoina po o baptizo, ona faapea lea o le a tatou omai lava folafola. Tatau ona i ai tapenaga faa-Peretania o trainings ma preparation o le tagata e tatau ona formation. O le aoga lena o seminar ma mea ia e tapena ai tatou ma faamalamalama o le a e faafefea ona faia le galuega, e faafefea ona tatou tautala i le folafolaga o le upu, o vaega uma ia e aumai i totonu o le upu lea e tapena. Ia, e le faapea foi la a tau lava o oe o le auauna o le upu ona faapea lea na o lou usu mai lava i le taeao o le Aso Sa faapea ua e iloa ua leva ona e galue sa e leai. E te usu mai e ese le faitauga po o le matua ma le upu la e sauni, la e te sauni mai ai, ae e te sau, e i ai le aso faamamalu, e ese le faitauga la ua i ai. O le mea la lea e taua tele, aua tatou te faatauagavale, aua le faatauvaa ia i tatou galuega ma tofiga ua faapaiaina ai ma faamanuia ai tatou. Ia, e pei o le agaga lea, tapena lelei ina ia, po o le a le itiiti, ia ae ia tapena lelei ma ia taumafai e galulue faatasi ma isi o i latou ia lea e auai uma i le tapenaga o le taulaga paia, le folafolaga o le upu. Asiago. Fesili i e ua ua i ai i le upu laka mai, mai le taua pito foi lele ta te le o saofai ai i le saofaiga. Fesili i e ua laiseneina e faia le mea lea. Afai o le galuega, o la e i ai le fesoasoani ma lona faletua, o la e i ai le afioga i le tiakono ma lona faletua, o latou ia o lo o galulue ma ua atofaina e le ositaulaga latou te ia mautinoa e faia ane le folafolaga o le upu a le Atua, o la e sao le upu. Ou te manatua le, ou te faafetai i le faitau tusi, e i ai le Aso Sa e le i mamao atu, e i ai le upu la e i ai i tua o le falata, o le falata. Leaga e i ai le isi faitauga, o le faitauga lena na ou faalogo i le isi tausaga, leaga o au e faapea e mau lelei i lou mafaufau le mea e le o sao. O lona uiga e le i tapena. O le uiga lea o le upu lea ta te fai mai le, e i ai le faitauga la e i ai pei o, e i ai ma falata. Faafetai lava i le faitautusi o le tausaga lenei, ona o lea ua oo mai le cycle i tau toe oo mai i le tausaga lenei, na sao lelei. Pei lava o le 2 Aso Sa talu ai po o le Aso Sa talu ai na ou faalogo ai, le Aso Sa atu i tua. E le o le Aso Sa lea na tatou o ai talu ai nei, a o le Aso Sa atu i tua, a le o le Aso Sa atu i tua. Na i ai le upu falata, leaga na ou faalogo i isi aso, e i ai le, ua sau ma falata, ia, ma falata isi. A o le upu lava ia, o le falata, le upu leaga, o le sipelaga la e aumai ai i totonu o le Tusi Paia, o le sipela. A le sao la lau tauga, ia, e aoga lou faalogo soo ma e tago e fai e te iloa ai le mea e tatau ona fai. O le tapena lea, taua tele. E pei lava ona ou fai atu i le aganuu, O le tulafale e le tapenapena, o lou nofo lava lena ma fofola i le lalolagi lou mataga ma lou maasiasi. Taua tele le tapena. Fesili i e pe a e le malamalama, ae le o lou alu atu lava fai le ituaiga mea foi lele. Fea le faitauga? Tuu mai ia te au ou te iloa lelei. Alu atu lava faitau la e sese, o le feast day lea e faaaoga, ae alu atu lava fai ua. O le le fesili i e ua laiseneina ma ua tuu i ai le galuega le fatuaiga tausi o le taiala e tapena ai latou. Malo. Manaia le vaega lea ua oo i ai lau faasoa ona e pei lava, ia, e i ai foi le tatou puega lotu na ou faalogologo ai i le upu lea o le alia. Ia. Ae mea o le alia. I le faaleoga o upu o le, pei o le isi lea vaega taua. E fai lava si tele o upu. Io. Ae mea lea e fautua ai foi o le tapenaga. Tapena. Faitau, faitau, ia malamalama i le lafoga o upu. Aua o le isi lava upu lea e fai soo lava e i latou, o le peiseai. O le peiseai le lafoga o le upu, ae le se peiseai. E fai le upu e sese ai lava, ona o le le masani i le folafola, i le masani i le faitau. Ia, o le upu lea o le, o le upu ia e fua i le faitauga, a o le ava, o le ava, ae e fesetai ai lava. Pei lava o le faiga fou e i ai le uiga o le upu lea o le ava, a o le faiga tuai ia e ava. Ae pei la e felafoai i le faiga tuai, o le upu o le ava o le ava, ae a oo mai i le faiga fou i upu a Paulo, o le uiga o le upu o le ava i le tane, ae le o le ava i le tane. Ia, e pei o, e sao ai la le tatou faasoa i upu, e mafua mai, e le lelei foi le faalogo a tagata o lea e fia faalogologo e fia aai, makaai i le upu a le Alii, i le le lelei na tapena, e le gata foi i le lafoga, a o le leo laitiiti e le laloga mai, o isi foi a ua faaletonu le, ua logonoa, ae tatau ona leotele, ia, ma ia faaaoga foi fofoga e tatou te talanoa i mea o le lalolagi nei, foai faapaia mo le Alii e talanoa ai i mea mo le Atua, ave ai se viiga ma se taulaga. Ia, ma lou faaaloalo lava. O le mea ou te fai atu ai, a faitau le Tusi Paia ae ata le text. Ia, talu ai ona o le tatou taimi lau Afioga Patele ma lau fetalaiga Asiava, ia, avatu ia lenei avanoa, ia, a o le i faamaeaina le polokalame ma lou faaaloalo. Ia, faafetai i lau susuga i le fofoga o le polokalame, faapea foi le faatonu. Ia, ae masalo foi ua manaia foi le talatala atu o le tatou galuega foi, ia, mo le faasoa foi, ia, aua e le pei lava foi ona talanoa foi i le tatou polokalame, ia, e i ai lava foi ia vaega foi ia e taofi eseese, ae ou te iloa au e auga e tasi, lau o le fiso lau o le fo. Ia, o mataupu foi lava e lelei le faamamaluina ma le paiaaga o le sakalameta o le Ekalesia tatou te faatino uma lava nei mea, ia, ae fai lava ma le ava ma le faaaloalo le agaga o totonu o le sauniga lotu, ia, ma tulaga uma faapena. Ae i ai le faamoemoe o lea ua manaia le vaega lea ua tatou omai i ai i lenei vaiaso ma tatou polokalame o le folafolaga o le upu. Ae manaia la le isi taimi tatou te faasoa i tatou polokalame o le fetalai o le Atua. E i ai la le faalagiga lea, ia faagaganaina oe le Atua, o le Atua, o le faafofoga fetalai o le Atua, ia tulaga faapena, e i ai auauna o le upu ma i latou e folafolaina. E le gata foi i lea, a o i latou e talia ma faalogo i le upu ma le finagalo o le Atua. E pei e tele lava la le sosia ma le tamaoaiga i le aganuu, e pei e tau manaia e fesootai foi lele, e fiafia foi e faalogologo ai. Ia pe a faapea e aulia lo outou ola ma so outou soifua ma so matou ola vaivai i le vaiaso fou. Ma le faaaloalo lava. Ae faafetai lava. Malo faafetai. Ia, o le tatou polokalame lena mo le aso ma lenei vaiaso. Toe maua se isi ona faaopoopoga i le vaiaso fou pe a momoli i ai le soifua ma le ola. Faafetai tele lava i lau maimoa mai. Faafetai i le fetalaiga ia Asiava. Ia, tatou faafetai faatasi i le Afioga Patele mo le avanoa taua fai ona maua. Ia, e le gata i le avanoa e taua, a o le faasoa e taua. Ioe. Ia, ae faamalulu atu foi pe afai e i ai se gagana ua sala, ia, ae ona o le polokalame lenei, e tupu lou faatuatua o le taulogologo. Tatou feiloai i le vaiaso a sau, manuia toega o le aso. Soifua. Soifua. Aumai.